Tere! Ausalt öeldes see seenevalgu mass kõlab ka minu kõrvade jaoks väga ahvatlevalt. Ma arvan, nagu enamus teiesegi seast, mina veetsin oma lapsepõlve suved maal. Ja see oli see tore ja õnnelik aeg, kui lapsed tohtisid veel täiesti oma päi metsas ringi joosti igal pool mujal ka. Mulle meeldis kõige rohkem mängida hobuse kopli taga männikus. Strawberry Fields, you know. Et pingutame natukene nüüd kujutlusvõimet. 3-aastane poiss, ma olin maas, Marja Varte vahel. Päikene lõõskab. Metsmaasikad on kibemagusad ja kuumad. Õhk vääreleb lõhnadest. Ja poisile tundub, et kõik lõhnajad pöörduvad tema poole. Räägivad temaga, lõhnade keeles, hellitavad teda. Tohutult tore tunne. Linnud niisamuti. Ei sädista lihtsalt oma vahel, vaid räägivad ka poisiga. Kärbsed sumisevad, maasikad suudlevad. Nad ronivad otse suhu. Ja poisi keel on maasika punane, ta räägib maasika keelt. Mis on muuses väga lihtne. Tuleb lihtsalt tunda nende kibemagusat tunnet. Eemal jõe pool maandub toonekurg. Ja hakkab nokaga konnasid toksides poisi poole liikuma. Konnade elujõud muutub kure elujõuks. See on kaunis kohutav, aga täiesti arusaadav draama. Paari sammu kaugusel kurg seisatab ja poiss peab hinge kinni. Lõpuks lind kummardab ta üle ja sosistab midagi. Ja see on võlusosin. See lapsepõlve ilmutus avas mu meeled täielikult. Ma sain ühtäkki aru, et kõik elav on meelemärkusel. Et mina olen kõige elava osa. Ja et ühes koos teiste elajatega saab teha igasuguseid toredeid asju. Saab üks teist toita ja hellitada ja aidata elada ja aidata surra. Kogu maailm muutus järsku selgeks läbipaistvaks. Mul oli meelevald. Ma olin meelevallas. Tundsin ennast kõik võimsana. Ja leiutasin koha peal kohe omale nähtamatu sõbra, Tossu Juhani. Leiutasin ka Tossu maa ja Tossu keele. Õigemini neid leiutanud, vaid lõin. See oli looming. Maailm ongi muuses kõikide olendite ühine looming. Kõik meie siin saalis, need fotograafiskad taimed, varesed ja kajakad siin ümber ringi, me kõik oleme selle maailma kaasautorid. See mõistmine säras mu peas nagu säraküünal. Ta ei ole päriselt ära kustund. Pikka aega ma siiski pidasin seda ilmutust mingiks inspireerivaks päikesepisteks või pühaks hulluseks. Aga praegu ma tean üsna täpselt, kõik oligi just nii, nagu ma kirjeldasin. 3-aastane poiss suhtles teiste eluvormidega. Siis kui mind sügisel jälle linna tagasi viidi, siis ma leiutasin lugemise. Tähti ma teadsin juba ennem, aga maksin sõnu kokku veerima. Ema ehmatas ennast kangeks. Kui 3-aastane poiss tund aega järjest ühte ja sama raamatut vahtis pärast selgus, et ta loeb. Sest saadik olen ma
raamatuid neelanud, õppinud kõik võimalik erinevaid asju ja saanud kunstnikuks. Aga see lapsepõlve ilmutuse meeleselgus on jäänud. Maailm on kõigi olendite ühine looming. Bioloogia nihutab praegu väga mõnusalt paradigmasid. Muinasjutuline kõrgtehnoloogia võimaldab mõõta ülinõrku signaale. Tehisintellekt laseb neid järjest efektiivsemini analüüsida ja järjest rohkem koguneb tõendeid selle kohta, et mitte ainult loomad, vaid ka taimed, seened, mikroobid on meelemärkusel. Et meelemärkus on elu esimene tunnus ja eeltingimus. Ilma meelemärkuseta ei saagi üldse me mingisugusest elust rääkida. Paco Calvo paneb narkoosi alla taimi ja ratab neid uuesti üles. Kui taimedel ei oleks teadvust, siis nad vist ei saaks teadvust kaotada. Vincent Jaaniku signaali analüüs kinnitab, et delfiinid, mitmed linnud, primaadid kasutavad omavahelises suhtluses päris nimesid. Umbes nagu Mari, Jüri. Suzanne Simard leidis radioaktiivselt märgistatud süsiniku joone jälitades, et seene niidistiku kaudu toimub liikide vaheline aktiivne suhtlus ja kaubavahetus. Rakukesta elektrilistesse signaalidesse sisse häkkides leidis Michael Levin muidugi, et kudesid moodustavad rakud teevad omavahel täiesti mõtestatud ja kaalutletud koostööd. Kõige lihtsamatel eluvormidel on agentsus. Neil on peen ja eritlev tunnetusvõime, mälu, omavahelised suhted, oskus muutustele reageerida ja oma elukeskkonda muuta. Enne, päris iidne teadmine on jälle uueks saanud. Vanad looduskultuurid teadsid ju ammu ilma, et kõik elav on hingeline ja teiste olenditega on mõistlik hoida sooja suhteid. Šamaanid oskasid lindude keelt, suhtlesid loomade ja taimede ja vaimudega ja pärimus kubiseb nendest lugudest, kuidas teiste eluvormidega milleski kokku lepitakse. Aga praegu me elame läbi üsna teravat ökoloogilist kriisi. Vääriselupaikade kadu, massiline väljasuremine, reostus, kliimamuutused. Need kõik ohustavad meie kestmist inimtsivilisatsioonina. Tahaks seda ju kuidagi moodi ära klaarida. Prooviks õige luua täiesti uue ja kaasaegse narratiivi. Hoopis teissuguse vaate elule. Mõtleks algusest peale uuesti läbi kõik oma filosoofiad, oma majanduse, seadusandluse, kõik, mida me oleme harjunud enesest mõistetavaks pidama. Prooviks oma puuri uksed uuesti lahti häkkida. 90-ndatel kolisin kütiorgu metsaelama. Looming nõudis, lapsepõlve ilmutus sundis takka. Ja eks me kõik ju tegelikult otsime kontakti enesest erinevaga. Püüame leida mingisugust tasakaalu looduslähedase eluviisi ja kaasaegsete abivahendite vahel. Toome vee ämbritega allikast,
aga muu maailmaga suhtleme lairiba interneti kaudu. Talvel sööme sügavkülmast maasikaid. Siis kui mõnda aega metsas elada, siis te hakkate varsti märkama, et ka teistel olenditel on internet. Kui kiiresti levib info näiteks tihaste kogukonnas? Sõna läheb lendu, levib sealt puukoristajatele, käblikutele, teistele lindudele. Lõpuks teavad juba kõik, kus asuvate lies õhuaken, mille kaudu välja lennata saab. Kolmandal aastal koprad ja mägrad meid enam ei häbenenud, hakkasid näitama ennast. Ilves käis puude vahelt piilumas, mis me õue peal teeme. Kaasikus seadsid ennast sisse metsmaasikad ja uudisimulikud, kärbseseened. Orge mets hakkasid ennast avama. Aga nüüd kuidas ikkagi jõuda selle lähikontaktini teiste eluvormidega? Ma arvan, et tuleb lihtsalt kõnetada. Tuleb pöörduda metsa kui endast vanema ja suurema suhtluspartneri poole ja olla vastuvõtlik. Sest siis, kui meie vaatame metsa, vaatab mets meid vastu tuhande silmaga. Ja mitte ainult silmaga, sest metsal on väga palju erinevaid tundlaid. Taimed ja seened loevad õige täpselt meie keemilisi jälgi. Öökullid, nahkiired tajuvad meid ultrahelispektris. Maod, madude jaoks me oleme... Me oleme liikuvad mikrolaine, kiirgusallikad, putukad, linnud, veel paljud, näevad meid ultravioletses valguses. Lisaks muule, ma arvan, vaatab mets meid ka sellistes lainepikkustes, millest meil endil ei pruugi veel üldse aimugi olla. Nüüd, et paremini vastu vaadata, ma soovitaks metsa ära eksida. Lasta lahti seenekorvist ja hirmust kodutee ära kaotada, panna kinni telefon, GPS, lihtsalt muutuda nõtkeks, muutuda metsaosaks, sadada metsa nagu vihm, imbuda samblasse, lõõtsuda seal ringi nagu tuul, kaotada saapad jalast, lükata varbad sügavale maa sisse, imbuda juurestikesse, libiseda ühest taimest teise, kerkida latvadesse ja tõusta lendu sealt nagu putukad. Sest ega mets ei ole ainult puud ja põõsad. Kui me heidame samblasse ja vaatame lähedalt seda, millel me tavaliselt otsast tallame, avaneb meie jaoks üks teine. Suurusjärgu võrra väiksem mets, ilma milleta aga suurt mets olemas olla ei saaks. Maal seal läheb elusagimine veel tihedamaks. Seal moodustavad kõik võimalikud juured, seeneniidistikud, bakterid, putukad, kes iganes veel. Muinasjutuliselt keerulisi võrgustike. See on nagu metsanärvikava. Ja tegelikult oleme me sellega kontaktis kogu aeg. Ka siis, kui me seda ei tea. Aga kui nüüd tahta seda kontakti paremini tajuda, siis võib abi olla näiteks tuttavatest loomadest. Te võite teha oma kassile metsajalutuskäik. Võtta kass sülle, anda kassile meelevald, lasta kassil ennast juhtida. Sest nõtke loom näitab oma kehaga väga täpselt, kuhu ja kuidas ta minna tahab. Tuleb lihtsalt talle alluda. Ja niimoodi te leiate tuttavast kohast hoopis teiste seostega, hoopis teissuguse metsa.
metsloomadega lähikontakt võib muutuda hoopis intiimseks. Ühel pööripäeva vara hommikul ma vedelesin metsas paljalt ja kattusin tasapisi sääskedega. Ma ei tahtnud neid ära ajada, mulle meeldis, ma vaatasin, jälgisin nende tikkimist ja püüdsin sealt aduda mingisuguseid mustreid. Ja järsku ma tundsin, et iga sääsk, kes mu veretilgaga minema lendas, jättis alles selle asemel hüperlingi oma silmadesse. Liitsilmadesse muuses. Ma nägin metsa ühe korraga sadade droonide silmade kaudu. See oli ruumiline vaatepilt. Kõikides suundadest korraga. Ülidetailne, suurejooneline. Aga ta oli nii meelimattev, et ma ei suutnud seda pikalt vastu võtta, sest nii pea kui ma tundsin, et mu nägemiskeskuse protsessorid suitsema hakkavad, siis see nägemus hajus. Ma voolasin vaikselt oma kehasse tagasi, aga hetkeks ma olin olnud kõikides kohtades korraga. Ma olin kogenud metsa. Milleks seda kõike siis nüüd nagu vaja võiks olla või? Lähikontakti teiste eluvormidega. Äkki me tahame inimkonnana ellu jääda. Inimkond on aastasadu pidanud looduse vastu koloniaalsõda. Aga seda sõda võita ei ole võimalik. Sest mida võidukamad me oleme, seda rohkem me hävitame iseenda eluspüsimise eelduseid. Äkki teeks kannapöörde. Äkki õpiks ära uuesti tänan ja palun teiste eluvormidega suheldes. Muidugi ka tere ja head aega ja kuidas läheb. Kas tohib tülitada? Palun lubage. Äkki lõpetaks ära oma ekspansiooni ja hakkaks uuesti ruumi tegema ka looduslikele kooslustele. Õpiks tajuma teisi olendeid tunnetavate ja suhtlevate kaaselanikena. Õpiks tundma nende huvisid, nende vajadusi ja nendele reageerima. See on praeguse aja kõige suurem väljakutse meie säile nõtkusele, minu meelest. Ja selles ümberhäälestumise protsessis on kunstidel ka kaunis suur roll. Ja sellepärast mulle meeldibki kunstnik olla. Aitäh!